Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cúkkurbar, 30 tarík Novembor 2018. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhi ókkol. Ruáingga ókkol jenosaidor cíkar boinno hoi riport toiyar goijjé Amerikar State Departmentor ukilor dháiye. Hók sára Ruáingga ókkolore wafes zaibolla bola zuri goródde óile Bangladecót mori zongán behétor óibo hoór kemor Ruáingga ókkole. Borma Cainar ikonomik koridor boni aibólla Aung San Suu Kyi ye nize baze sóddari goríbo hoiyé. Izzotor sáte Ruáingga ókkol wafes loi zaibolla Bormar hókumotore saf dibar aros dec bideci maher ókkolor. Bidecor hóboror surhi. Folostin Al Kudsor gobornorore dóri rakíbar thaim bará diyé Israeli adalote. Ar beci nor video ibáre like do, aró video ókkol faibálla subscribe goró, thaimor uore faibálla bell icon ore sibo, héndilla beci beci share goró, kessú hoibar tákile comment or maze lekó. Hóboror húlasa. 2016 9 Októbor adde 2017 25 Ogostot Bormar militari ókkole Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolore Arkanottú hótom gorí felaibólla faragór furadi ektorfiya kúni hamla solai lak lak Ruáingga ókkolore Bangladec fargara diyé dé hínor hákikot Arkanot zai tahakik goríbolla UN loi dé oinno dec bideci hókumot ókkole Bormare hoileyó Bormar hókumote honíkkare Arkanot zai tahakik goríbolla ejazot nodi militari adde NLD r hókumote nize baze tahakitor dhái banai tahakik goijjé dé héçe Ruáingga ókkolore ottisar goijjé hoi duniyaye hoódde héndilla honó kessú lot nofa bóli tarár riportot hoil. Arkanot tahakik goríbolla Bormaye banai diyé dé tahakik komishonar hínore Ruáingga adde dec bideci somaj ókkole honíkkaye kobul nogorí inkar goijjé. Arkanot Bormar militari ókkole Ruáingga ókkolor uore insaniyotor hélaf jurum ókkol goijjé dé hínore azadir sáte tahakik goríbolla UN Human Rights Councilottú takot di banai diyé dé fact finding missionore foijjonto Bormar hókumote Arkanot goilto node. Baade yó fact finding missionor zimmadar ókkole Bangladec, India, Thailand, Malaysia, Indonesia adde oinno Ruáingga ókkol asé dé decót zai Ruáingga ókkolottú muzu bani loi 18 mac foijjonto tahakik gorí gelde Septemborot ahéri riport niyolaiyé dé híbat hoiyé dé Bormar militari cifor ordar loi Arkanot jenosaid goijjé hoi fact finding missionor ahéri riportot hoi baade Bormar militari cif General Min Aung Hlaing loi uddúa sózon militari komandar ókkolor hélaf jenosaidor bisar goríbolla abas tuillé. UN fact finding missione Bormar militari ókkole Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé hoi ahéri riport niyolai baade insani hókor dháiyor zimmadar ókkole Amerikar hókumotore yó Bormaye goijjé dé hórkot hínore jenosaid hoi elan goráibolla saf dil. Lekin Amerikar hókumote fact finding missionor riportor uore darmudar nogorí State Departmentottú nize baze insani hókor ukil loi tahakikor dhái uggúa banail, ze dháiye yó Bormar hókumote Ruáingga ókkolore saisiti koum hótom goríbar torika loi zulum goijjé dé bóli hoiyé. Bormar militari ókkole Arkanor Ruáingga ókkolor uore insaniyotor hélaf jurum goijjé dé hínore Amerikar hókumotor torfóttu officially jenosaid nohoileyó Arkanor mosola tahakik goijjé dé State Departmentor ukilor dháiye Ruáingga ókkol jenosaidor cíkar boinné bóli hoiyé. Washington buniyadi Public International and Policy Group-or torfóttu tahakikor babote aiyé dé cómbare niyolaibolla riport uggúa nal goijjé dé híbat Bormar hókumote Ruáingga ókkolore insaniyotor hélaf jurum, laráir jurum adde jenosaid goijjé hoi riport lekí dé hínor agori kopi uggúa Reuters-e faiyé bóli Reuters hóborottú hoiyé. Bormar militari hókumote Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolottu decóittar hók hári loi duniyaye nozane fen zuk zuk dóri zulum goittí goittí 2012, 2016 adde 2017-ot amfam hókumote jenosaid gorí decór bútore lak lak Ruáingga ókkolore begór maincór kemot rakí 1 miliyonottu aró bicí Ruáingga ókkolore Bangladec fargarai diyé. Bormar hókumote agori plan loi Ruáingga ókkolottu citizenship hári loibolla kamiyab óiye dé híanolla Borma Ruáingga ókkolóre taráttu zendilla mone hoó héndilla zulúm gorí faijjé dé bóli Baluháli kemottu Ruáingga ekzone hoiyé. Duniyait honó manúic dec sára nái dé híanolla Ruáingga ókkolé yó ar dec sára táki nofaribóu hoi Bormar hókumote hári loiyé dé decóittar hók ókkol Ruáingga ókkolóre hámaka wafes diya foribóu bóli hoiyé. Bormar jenosaidor zoriya Bangladecór sáhara luwa foijjé dé Ruáingga ókkolóre Bormát wafes loizaibólla duadi nogorí. Gelde 7 bosór lóti aikkaf loi dó oinno oinno thon ókkolót lak lak Ruáingga ókkolóre Bangladecór hókumote IDP kemot fálai raikké dé hítarare foóila cúrut decóittar hók di tarare tarár asól zagat wafes foóñsai di baade Bangladecór sáhara luwa foijjé dé Ruáingga ókkol Bormát wafes zaibou dé bóli hoiyé. Zodi Ruáingga ókkolóre decóittar hók nodi Bormát wafes zaibolla mojbur goródde óile Bormar hókumotor átot aró ekmotto zulúm hái moronottín aró Bangladecór kemot moronán behétor óibou bóli yó kemottu hoiyé. Ar Ruáingga ókkol wafes zaibar age decóittar hók faibou dé híanor garanti Ruáingga ókkolóre dec bideci komiuniti ókkolóttu hámaka diya foribóu bóli yó híbaye lattát hoiyé. Militari adde NLD-r hókumote Bormar noó dé koum ókkolór uore insaniyotor hélaf jurum adde Arkanor Ruáingga ókkolóre jenosaid goijjé dé híinor hélaf Bormar militari adde jenosaidot cámil asé dé oinno hásti ókkolóre bisaror tole aníbolla UN loi dó oinno dec bideci somaj ókkole kucíc gorédde híinore Cainar hókumot Bormar saidottu tíyai ze honó kimotot Bormare basaibólla kucíc gorát asé. Cainar hókumot Bormar saidot tíyai dec bideci tokkát Bormare basadde híanolla Cainar hókumotor biliyon biliyon dolaror projek The Belt and Road hoóde Cainattu Yurop foijjonto zaibar rasta bañdíbar ham óiyaibólla Borma Caina ikonomik koridoror Aung San Suu Kyi ye nize baze sóddari goríbou bóli Bormát asé dé Cainar embesir torfóttu hoiyé. Borma Caina ikonomik koridoror babote Cainar dui nombor zimmadar gelde 24 tarikóttu lóti 27 tarik fán Bormát sófor gorí Aung San Suu Kyi loi dó oinno taallukat goré dé zimmadar ókkol loi miting gorí baade Borma Caina ikonomik koridor óiyaibólla Aung San Suu Kyi nize baze sóddari goríbou dé bóli Bormát asé dé Cainar embesir torfóttu boyannama niyolai hoiyé. Bormar hókumote jenosaid gorí Bangladec fargarai diyé dé lak lak Ruáingga ókkolóre izzot hefazotir sáte wafes Bormát loizaibar babote Bormar hókumotor uore dec bideci saf nohomaibólla Association for Land Reform and Development adde ar kessú ASEAN decór NGO ókkole dec bideci somajore aros goijjé. Nizor decór manúic ókkolóre sóolibar babote yó tonzim híine Bormar hókumotottu juwab maiggé. Decór oinno oinno koumor dóilla Ruáingga ókkolóttu yó tarár nizor foidaici zagat taráttu cántir sáte tákibar hók asé bóli Indian buniyadi IMS or Executive Director Doctor Halime hoiyé. Bidecór hóbor. Folostin Al Kudsor gobornor Adnanore Israeli fous ókkole gelde 25 tarikor din híbar góttu dóri loizai bon gorí raikké. Gobornor Adnanore tahakik goijjá no bóli hoi aiyédde roibar fán híbare bon gorí rakíbou bóli Al Kudsor adalot ekkanottu hoiyé dé hían Folostini hóborot hoiyé. Al Kudsor gobornor Adnanor ukilor hotá mozin gobornore honó jurum nogoré híbare híbar hamottu rukíbolla kucíc gorédde bóli hoiyé. Gelde Oktoborot American Folostini ekzone fuk Al Kudsot Jewish ekzonore zaga biccíl dé híanolla American Folostini híbare Folostinian Authority ye gereftar goijjíl dé híanor mamala loi gobornorore dóri loi giyé goi dé bóli Folostini midiyattu hoiyé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. Ruáingga ókkol jenosaidor cikar boinno hoi riport toiyar goijjé Amerikar State Departmentor ukilor dháiye. Hók sára Ruáingga ókkolore wafes zaibolla bolazuri goródde óile Bangladecót mori zongan behétor óibo hoór kemor Ruáingga ókkole. Borma Cainar ikonomik koridor boni aibólla Aung San Suu Kyi ye nize baze sóddari goríbou hoiyé. Izzotor sáte Ruáingga ókkol wafes loi zaibólla Bormar hókumotore saf dibar aros dec bideci maher ókkolor. Folostin Al Kudsor gobornorore dóri rakíbar thaim bará diyé Israeli adalote. Aijjar hás hóbor óilde dur ar vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.